ia somoio na·simangna agane on·skana gita namnikengane. Anga chinga da·sion a·bachengon iko chanchie re·anga. Je ong·oba da·alni discuss-de an·chingko dam dakani ong·gen ine minane. Dam dakbebeane. Uni gimin an·chingosa pangchakaigenok. Sostana on·genma, dam rakkalna on·genma an·chingosane. An·ching jekon tik ka·manaha, bilsisaniko komigipa an·chingna one time changsano on·na nanga ingipako an·ching dabiaha, aro iaba revise scale-o on·na nanga inemina an·ching dabiaha. Da·alo jekon an·chingni gitalgipa CEM chingko okamatemina golpo ka·achim, aganachim, bisong an·chingna gitcham scale-o ja 5-ko ia jaon on·gen inemina agana. Da·siani agana gita damde dakjokba mo. Oe. Hai, gimikan chanchie namine aganbone. Aganataina. Jekon an·chingni gitalgipa CEM aganaha. Ua ja 5-niko gitcham scale-o an·chingna ia jaon on·genna. Uaba gitcham scale-o ne. An·chingara aganskaenga, an·chingara aganbaska. Bilsisanikode, je dakeba chingna on·chengna nanga, unosa chinga office ka·na re·bagen, ka·e on·gen. Je gitaba na·song chingko itbo, ge·etbo, chinga dangdike on·gen inemina ku·rachakbaa. Da·alo na·simangni support ka·aniko, aganpilaniko chingade nangnika. Uni giminsa chinga dikdiksa chinga jinma baksa golpo ka·emna na·simangna kattako ra·bapilgen inemina chinga da·alo agane donbaane. Uni gimin jinmani sikaosa, ma badiabakode lose ka·gen ine chanchigenma? Jekon tik ka·a uan ong·aigen mo. An·chingni tangka namen bang·a, bang·ade ne. Namen donga, bang·a, an·chingna chu·onga gita donga. Indiba da·alo an·chingni Chief Minister, Meghalaya Chief Minister maini gimin an·chingna release ka·na sikjaenga, ukode u·ina gita man·ja. Bisong aganenga, ja 5-na am·e man·baba ramram kattade ong·jajok inemina. Oe, gro chotnagipanade, gande ganchata an·ching pilakan gro gnanggiparang ong·a ne. An·ching gimikan gro gnanggiparang ong·a, jinang gapgiparangan ong·a. Sro chengnade an·ching altue nika. Indiba cha·mani mingna gro chotnajokode bilongen dam rakaro mo. Indiba da·alo chinga an·ching bisongniko an·chingni dormako am·engo an·ching interest gnang ong·jaenga. Je gita an·ching scale donga, an·chingni man·gni donga, ua mangmangsan an·ching am·enga. Indiba da·alo on·na neng·nikenga. Indiba mingsa an·chingna good news-de ong·aia, an·chingni rike galenggipa riksekode, bisong da·alo chanchiana. Release ka·na, move ka·nan, remove ka·nan bisongba chanchiahana ne. Indiba nike aganpilna namnikenga. Rikse ia office-ko rike gale katangahaoba, an·chingni okkade namjawa aro mo. An·chingni okde okkajawa. Uni gimin an·chingni man·gniko man·jaskalde an·chingni okde okkajawa ne. Uni gimin jekon bisong ja 5-niko old scale-o on·na gita sengachim, ra·chakjaode, ra·chakja jinma aganbode. Bilsisaniko nanga mo. Bisongara nike aganatane, ja 5-niko ra·chengbo, ja 5-niko ra·cheng ja·mano, ja 2-ni gisepon na·simang joton ka·pilgen ine aganatane. Hai, nike ong·ode mo. Ra·chakna man·teljawa mo. Jena kingking bilsisaniko an·chingna on·jaskal, an·ching kam ka·e on·jawa mo. Revise-o. Revise, revise. Ja 5-nikoba revise-ko ong·ode, ra·genma, ra·sana. Revise, revise-ko. Revise. Acha, revise scale-ko bilsisaniko nangana jinmade. Revise scale-o bilsisaniko nangana jinmade. Oe. Ukode agan man·jok ne. Bilsisaniko revise-o on·na nanga chingna, changsano, inemina. Da·alo an·chingko, an·chingni officer-rangba mola, ne, an·chingni officer-rangba jekon an·chingko bil gnange aganpana gita chol ong·a, uarangba mola, molasane, drade ong·jane, ka·sapae, ma·sie sepanabe. Bisong mai dake aganenga. An·ching jarasan sakgna ong·jaengjokna. A·chik a·songo songdonggipa pilakna, pilakan sakgnaijok an·chingni a·sel. Uni giminan ia sakgna, ian dakgipa sakgnaona sokjana gitan, chinga chingni dilgipani kamko jako ra·ani gisepo, chinga mikrake kam ka·achim. A·chik a·songo songdonggipa pilak dilgiparangko, NGO-ni dilgiparangko, Nokma Council-ko, Senior Citizen-ko, Women Mothers Union-ko, aro church leader-rangko chinga okame, changgnina kingking chinga. An·ching tangka dongjaoba, association-o tangka dongjaoba, na·simaniko gong 10 gong 5 giltaitaiba chinga ia meeting-ko call ka·achim, changgnina kingking. Indiba darangba attend ka·ja, darangba respond ka·ja. Ian dakgipa sakgnaona, indakgipa gadaona sokjana skangan chinga iako dakachim. Indiba da·alode an·ching jagni office-ko kage dongon sakgnajokna. Iako saoba bibira namgna ra·chakna man·genma? An·chingni indita sakgnakode ka·ding steke roane. Bang·a an·chingni ka·ding skarangan ka·ding steka. Indiba chakchika an·ching. Ade iakon rasong dakna gita ong·jaia. A·gilsak gimikko chakchikbatgipa District Council-ni employee-rang ong·gen. Darang institution-oba, darang company-oba ian dake chakchikgipa dongjawa. Aro ian first history a·gilsak gimikko ne. Bilsi 3 ong·na impile dorma on·na man·gijagipa an·chingni office ian world first history ong·gen. World record ong·gen ne. Da·alosa, an·chingni A·chik jat, an·chingni ma·gipa pagiparang, kona noksiko donggiparang, chanchiatenga. An·chingko dos gale mitam aganatenga, mitamde namjok ineba aganatenga, indiba darangkoba an·chingni knachakjana ne. Oe. Anga iakon agangen, dilgipani kamko ra·o, 100% thank you inako man·jawa, anga pangnan·ko expect ka·a ne. Mitakgipaba dongagen, agangipaba dongagen, nang·ko doksote galnamgipaba dongagen. Indiba angade kenja, ne? Angade kenja, aro 100% na·simang agana gita, thank you inako man·chongmota angan, jekta name dangdike on·oba nimina. Iako angade pangnan uia ra·a. Uni gimin an·ching jekon decision ra·a, bilsi 2-niko one time on·na nanga, aro reverse pay-ko on·na nanga, ne? Ade saoba, ianona ibaimna, angmingna baksa, de. Angmingna baksa. Hai. Mande ra·ako mana kragipa an·chingni secretary, aroba NGA-ni president, aro an·chingni ka·rim skarang. Ia somoio an·chingko changgnina, changgittamna okamengaha. Indiba mamung dingtangani dongjaenga. Dingtangani donggijani gisepo mingsade dingtangjok. Indiba ia revise pay-ko on·na jechakani gimin anga question ka·na sikenga. An·chingni authority-rangchi, jean da·o gital CEM ong·achim, aro an·chingni gitcham principal secretary. Ia principal secretary-ni somoion an·ching 2018-ni April-oni revise pay-ko an·chingni pay baksa add ka·aha. Mo? Ia add ka·ara tangka donggija add ka·na man·ama? Budget ka·gijako add ka·na man·ama? Man·ja. Indakode da·o ia 2018-ni April-oni an·ching jabri jabongade gitcham pay-ko cha·jok. An·ching mamungkoba aganjaha. Indiba da·o an·chingni demand-ara 2018-ni April-oni pay attach ong·jok ine ja·man an·chingni Riksi madam an·chingna bateba jakode gitcham pay-ko on·na nangaia. Uno mitoba an·ching gitcham pay-ko ra·jawa, revise pay-ko ra·gen ine an·ching aditan jarangna an·ching sign-ba ka·aha. Indakgipa gitcham pay-ko on·a. Angni singanide uasa, da·o EC gital ong·giparang, aro da·o an·chingni principal secretary-de gitchaman, uan an·chingko deal ka·a, da·oba ua secretary-ni principal secretary ong·aha. Ua an·chingni dukko ma·sina nanga. An·chingara revise pay-ko 2018 April-oni on·na ong·ode budget ka·a ong·ode da·ora maidake tangka dongja. Da·o 2021 ong·pilenga. 18, 19, 20, 21, bilsi 4 ong·angpilengjok. Maidake ia budget ka·gimin tangkakora dongja ine aganna man·a. Aro ukosa singna sika. Revise pay-ko nanga ukosa an·chingna amenga. Mo. Revise pay-kosa nanga, aro tangka dongja ine jechakna man·ja, maina 2018-ni April-onin add ka·aha jugo. Pay adjust ka·aha. Uni gimin tangka dongja ine jechakna man·jawa, aganna man·jawa. Tangka donga ine an·chingde ma·sia. Aro bilsi 3 ong·engo an·ching bilsi 1-niko pay on·na man·jama? Ia tangkarang bachi re·angenga? An·ching maidakgipa secretary-ko man·gen an·ching ma·sija. Jeba ong·bo. An·ching ian daken mikkangchiba namgija secretary-koba an·chingde doeba indake dakna nanggen. Indiba nama secretary ibode an·chingni kam ka·na sikanide officer baksaba an·ching ku·mongna sika, an·chingni MDC baksaba ku·mongna sika, MDC-ko namja ine aganja, gimik dakgipa MDC-ni bo namana chanchibode nama. Indiba namgijana chanchibaimina namgija daka ong·ode, staff-rangde namnikjawa. Uni gimin iakosa angade agana namnika. Uni gimin an·chingni sikanide jesik jaba ong·bo, anga jinmako indita jana ong·ode namaigen ine aganatnade man·ja. Revise pay-ko nanga. 2018-oni budget ong·pilemina, pay baksa add ong·pilemina da·o maina iko man·jawa? Uasani kotade. Bilsiba ong·pilengaha. Maina man·jawa? Iakosa angade agana namnika. Degimina mingsa da·o gital, da·sio Nath da bisong an·chingni CEM gital, an·chingni secretary-ko rikgalatengjok, uni gisepo gital bini pal replace ka·nade, state government-ni jako ong·genna. State government nangjaba. Haida ikon, oe, an·ching gimikan ma·siamo. State government-ni jakona, iako replace ka·e gital secretary-ko an·chingna watatna. Aro haida anga chanchia state-nikon da·oni gita MCS-ko maibako watatnaba dongni donga. Chingade memorandum-o seane, ka·sapae ma·sisekpanabe. Chingade memorandum-o sea, jean ia secretary post-ko ra·na kraa, jean senior ong·a, an·chingni officer-rangoni, uko jekoba secretary chair-o asongatkan ingipa chinga on·de on·ane. Da·si saksani aganata gita namjaode an·chingde rike galpilaina. An·chingni jakkaltoka ong·jaode. An·chingko dakchepe kal·ake roangode. Hai, ong·aijok nokode mo an·chingkoba sengenjok. Bisong sengenga uni gimin an·ching na·simangni aganao pangchake chinga da·o agana re·angpilgen ne. Bilsi 1-nikon chinga ra·gen, bilsi 1-nikosa ra·gen, revise pay-o. Uina gri dongja mo. Aro a·paloniko rimbaaniko nangnikja mo. Jekon chinga memorandum on·a, ugitasa chinga appoint ka·na nanga, inggipako ne.